Twb los txog ntawm no lawm, peb nyob ntawm no na. Ob tug txooj dab no ces wb yog Eb thiab Khu lawm, ho ob tug tom ntug no ces Npaub thiab Zuag nkawd na. Es peb yees ib qho movie no tuaj rau nej cov Maum Npaub. Tus no yog Txoov Tuam tus ntxhais yau na. Tus no yog tus yau, tus ntawd yog tus yau, tus tom no, tus tom no yog Maum Zuag, tus tom no yog tus hlob tus ntawd na. Ho ob tug nruab nrab no yog kuv ob tug muam nyob rau teb chaws Nplog no. Tam sim no lawv kuj plaub leeg loj ib yam nkwb nkaus. Cov me nyuam yaus no kuj ua si rau ntawm tej phab ntsa no, lawv ua si hauv tej av no xwb, lawv tsis muaj nyom ua si li na Ab Suav na. Kuv thiaj hais Ab Liab nej tias kom neb rau rau siab kawm ntawv, neb tsis rau siab kawm ntawv ces kuv muab nej xa rov qab los qhov no ces neb los ua si li cov no ntag na. Ua yog koj niam na. Rau nej cov me nyuam tub saib, rau dab tsuab nqa rau koj saib os. Ib tsam koj nco luag peb cov niam tub ces koj ho muab coj los ua thiab dab laug nej saib na. Nyab, no kuv niam Hwj na. Pov koj saib, twb xa koj cov me Tus sab nram no yog niam Nyiaj Hawj, tus sab pem no yog niam Ntsuab Pov na. Tam sim no lawv tab tom hnav khaub ncaws txhij thiab ib co twb mus thaij nraum zoov los lawm. Ib co kuj yuav rov qab los hle hnav dua lwm yam no ho. Ib co ces kuj hnav txhij tos npaj thaij xwb na. Tus no yog kuv niam ntag, tus tig lub nrab qaum tuaj no. Niam, tig tuaj tom no mas niam. Tus ntawm no yog kuv niam ntag na. Tus no yog kuv niam, Ab Suav niam na. Tus hauv no yog tus me nyuam tub ntxawg luaj nkaus Ab Suav ntag na, koj Ab Suav na, tus hauv no na. Tus hauv no luaj nkaus koj ntag. Tus no yog niam Ntsuab Pov na, tus no. Tus no yog Maum Khu na, tus no. Tus no yog kuv niam. Tus no yog Maum Khu na. Tus no yog Maum Npaub. Mus kuv mam tuaj thaij. Mus, koj tsij mus. Kuv niam thiab niam Ntsuab Pov nkawd tab tom yuav tawm mas nraum zoov, nkawd tab tom yuav mus thaij. Tab tom yuav mus thaij duab thiab thaij duab movie thiab no nkawd. Tus no yog Npis ntag na, tus no. Lawv tab tom nqis saum tsev tuaj mus thaij duab ntag na. Nqis tag ib tug nqis ib tug, nqis tag ib tug nqis ib tug na. Puas tas kuv tsis nco qab hais npe thaum lub paus lawm ces tsam no tsis tas hais lawm. Ob tug no ib tug yog niam Ntsuab Pov, ib tug yog kuv niam na. Lub tsev no yog kuv txiv lawv lub ntag na. Hais li ntawd xwb mas mus los tau lauj. Lawv kuj tuaj thaij duab tas thiab thaij duab movie tas, lawv kuj sawv kev zom zaws rov qab mus nyias vaj nyias tsev, yuav mus hle tej khaub ncaws. Tus los los ntawm no yog txiv Tswv Mas na, tus no tuaj Mees Mauj tuaj na. Los txog yog tias txais tau no ces muaj sij hawm twg ces koj ho ua ntaub ua ntawv los saib kuv thiab os na. Kuv peev xwm nyob qhov qub, nyob li qub nyob li qub os. Tus no yog, ob tug nruab nrab no yog, ib tug yog Maum Khu, ib tug yog Maum Npaub. Tus sab pem no yog Maum Zuag, tus sab nram no yog Maum Ntxheb na. Tus no yog Ntxhuav na. Peb tab tom los noj su, los noj mov tsev es tij laug muab thaij ua nim no ib teg ua video no los rau niam tij thiab me ab tub ab suav ab txwm ab pwb nej ua sawv daws tau saib hais tias peb nyob tim no peb noj mov li cas rau li cas na. Peb tej vaj tej tsev no los hwm kev ua dog ua dig xwb, thaij los txog los nej niam tij nej lam ho muab ua tau saib, hais tias peb lub vaj lub tsev zoo li no rau li no na. Es lus hais li no rau uas niam tij thiab nej ab tub ab suav ab pwj ab txwm nej xwb os na. Nyob zoo nej na. Tam sim no mas kuj mas los snow loj thiab no heev tab sis qhov no kuv nyuam qhuav ua tau tshiab. Nyuam qhuav los nyob tau muaj ob peb hnub no xwb. Lub tsev no tseem ua tsis tau tiav. Tus no yog txiv Tswv Mas thiab Ntxhuav. Noj zaub noj mov, qab li yus teb yus chaw tiag tiag no. Nyob xuaj qhaus xwb na lub tsev no. Noj pes tsawg los zoo li tsis pom rog li na, cov neeg tsis muaj ib tug rog li los xyov tsis yog li thiab na. Ok. Ab Suav, koj ntsia na. Tag kis no kuv niam thiab tub ntxawg peb mus tim tab laj, peb yuav tau ib tug nraj muab tig kom zoo tas no. Tus no yog nraj hav zoov nraj qus na, tus no yog nraj tiag tiag, tus no yog poj nraj na. Kuj yuav tau ib tug nraj no coj los rau peb ua tshais thiab. Nyob teb chaws no lawv tseem rauv taws thiab siv tej ntoo no coj los ua hluav taws ua zaub ua mov noj raws li yav ntuj qub qab. Daim no daim nqaij ci, tag kis no peb nyuam qhuav yuav tau peb nyuag lus nqaij, yog ntis tab tom ci daim nqaij no thiab. Tus no tub ntxawg, tub ntxawg haus cov no xwb, ab Suav, tim no lawv tsis laib Pepsi tsis laib ntsuj haus li nej li na, nej mas nej haus ntsuj haus Pepsi nej tsis xav haus. Tus no yog poj qawm na, nram no yog lub qhov cub. Tus no yog txiv Tswv Mas na. Hnub no yog hnub vas thib 8 nyob rau hauv Nplog teb hauv no lawm. Tus no yog txiv Txuj Yeeb. Tam sim no lawv tab tom noj tshais es lawv yuav rov qab mus Mees Mauj, yuav rov qab mus vaj mus tsev na. Tus no me nyuam tub ntxawg, tus tom no yog Npis. Yog Yij Nyiaj Hawj na, yog Yij Nyiaj Hawj Hmoob Muas los yog Yij Ntaj Muas tuaj Mees Mauj tuaj thiab. Hnub no Yij Nyiaj Hawj thiab niam Nyiaj Hawj thiab txiv Tswv Mas thiab txiv Txuj Yeeb lawv yuav rov qab mus Mees Mauj na. Tam sim no tab tom noj tshais, yog noj tshais tag ces lawv yuav rov qab. Ces peb kev sib ntsib sib pom ces yog li no xwb, lwm niaj lwm zaus yog muaj caij muaj nyoog peb ho rov sib ntsib dua na. Tus no yog niam Nyiaj Hawj na, yog niam Ntaj Muas na. Hnub no lawv yuav rov qab mus Mees Mauj, hnub no yog hnub vas thib 8 nyob rau teb chaws no. Tab sis peb nyob rau sab peb teb chaws yog vas thib 7, tab sis nyob rau qhov no yog vas thib 8 na. Tus no yog niam Paj Mas, tus nram no yog kuv niam na. Tus no txiv Txuj Yeeb ntag na, lawv tab tom npaj los mus tsev lawm, tam sim no lawv yuav rov qab mus Mees Mauj na. Tus no yog Maum Ntxheb, tab tom yuav xa txiv Txuj Yeeb lawv mus tsev. No yog Ntxhuav. Tus no yog yij Paj Mas, tus no yog txiv Tswv Mas na. Tus no yog niam Nyiaj Hawj. Tus no yog kuv niam. Ces cov no kuj yog Npis thiab. Lawv ob peb tug no, tus no yog yij Nyiaj Hawj. Cov no lawv kuj yuav xa cov no rov qab mus tsev. Tus no yog kuv txiv na. Lawv tab tom los mus tsev zom zaws. Pab ev kuv tej nra, kuv pab ev koj tej nra mus kom txog rau tim uas nim no khiav luav. Ces lawv los mus tsev ntag na, tam sim no lawv tab tom sawv kev zom zaws, lawv yuav mus Mws Mauj na. Nqa me nyuam no yog yij Nyiaj Hawj Ntaj, yog yij Ntaj Muas na. Xws li yog yij Ntaj thiab niam Ntaj thiab txiv Txauj Yeeb thiab txiv Tswv Mas lawv plaub tug, lawv hnub no lawv kuj tau rov qab sawv kev rov qab mus Mws Mauj lawm. No tam sim no lawv tab tom sawv kev txog tom tej qab lawj no zom zaws tom tej no ntag. Tus ntawm no yog Ntxawm Npis na, tus no. Me nyuam kuj ob peb leeg thiab, puab dib puab daub, tus nqa los muaj, tus tuav tes los muaj. Tod pliag Npoob nkawd tuaj thiab tso mas. Nkawd tseem hloov khaub ncaws tom tsev ne. Nkawd hnav cov uas tsev neeg ntawm no yog uas Txoov Tuam thiab Ntxawm Txoov Tuam hlob nkawd na. Mas lub tsho no yog lub uas txiv Neb Faj muab rau kuv nqa los rau nkawd. Ces lub tsho tid no no yog lub uas kuv nqa los txog rau Txoov Tuam nkawd ntag ob txiv. Ua cas tej tas no xwb? Tas lawm. Ces tus no yog Ntxawm Txoov Tuam hlob na. Tus no yog tus me nyuam ntxhais uas thaum npawg Xeeb los tseem nyob hlis na. Ces tus no yog Maum Npaub, tus no yog Maum Zuag na. Ces tseem tshuav ob tug mus kawm ntawv lawm thiab. Yog tsev neeg kuj yog coob lawm thiab na. Ib tug, ob tug me nyuam, peb tug, plaub tug, tsib tug, rau tug, xya tug rau ob tug mus kawm ntawv lawm na. Hais lus mas nej. Cov dab laug Dag Hawj thiab Dag no phooj lawv cov tub mas lawv nyiam, lawv tsis nyiam ces dab laug Ntxoov Lis, dab laug Ntxoov Lis, dab laug Nkaj Vas lawv cov tub tod lawv tuaj xyuas nyiam los lawv yuav no na. Tsis hais, hais no ntag. Hais los yeej tsis ua cas los mas, tsis ua cas. Lawv nyiam ces lawv los tau pais, yog lawv tsis nyiam no ces kav liam. Nyob teb chaws no ces khwv tag zog lawm. Yuav cov Hmoob tim no ces pes ua zog, teb chaws tshav kub kub tag zog li. Hais tau los. No kuv qhia koj niam laus Tsawb, tus no ces yog Ntxawm Ntxhuav, tus no ces yog Ntxawm Npis os. Peb thaij ib koob rau ke tshuav koj na. Es lwm hnub koj los ces peb mam thaij rau ib koob os. Es koj lam saib peb tias yog koj cov niam ntxawm ces nyob tib co yuag yuag. Nyob tib co phem yuag yuag dab tuag no tej zaum koj ntshe koj saib ntshe koj tseem ceeb peb thiab na. Tab sis txawm phem npaum cas los yog koj cov ze koj ces yeej zoo na. Hais ntawd rau koj. Kev khaub ncaws Suav mas nej yuav tau saib daim movie nej thiaj paub hnav na. Lub pem tsis thaij. Lub pem tsis thaij. Nej Ntawm no yog niam Ntsuab Pov lawv cov niam tub na.